All India Radio Churachandpur FM megahertz 101.4 akipan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni nisim ni 15, June 2020. Zinglam dak 6 leh minute 20 a gin toh kiton in, tuni a ding a Paite program hun seh khatna pat ahi ta. Ngaikhetu tengteng zingkal pha. Tuni'n BYF V Munhoihte kipat phatna la ngaihna leh Care for the Aged, kum upa lamte etkol ding dan chih thupi pansan a thugen poimoh Pastor T Songkhanthang apat ngaihna banah COVID-19 toh kisai mipite hih ding leh hihlouh dingte pulakna i nei ding. Tuna masapen in BYF V Munhoihte akipan in Amen hong pai ta in Toupa Jesu chih la a sak uh ngaihna i na nei di. Tua i la ngaihtak, Amen, hong pai ta in Toupa Jesu, chia BYF V Munhoih te'n siam taka sak uh ahi. La ngaih banah i na sunzom nawn ding a, BYF V Munhoih te akipan mah in, Kon ngai hi lau Kha Siangthou chih la i na ngai ding. I la ngaih tomkha i na khawl ding a, tuna thugen poimoh, kum upate ket ding dan chih thupi pansan a thugen poimoh Pastor T. Sungganthang apat ngaihna i na nei di. Tuni tekte kep ding, ngaihsak ding ahihdan thupi a nei a, thugen theihna hamphatna hon pia heutute tung kipahthu ka gen masa hi. Laisiangthou chang tel dingin Timothi khatna bung 5 chang 1 apan chang 2, upa deuhte tai kenla, pa bangin thuhilhin, pitek deuhte nu bangin. Mi khenkhat a taksa kum tamlou napi'n a upat mel pu a om a, damtheihlouh ziak hiam, sepgim ziak hiam ahi thei hi. Mi khenkhat a kum tam sim napi'n a, a mel uh vaklai mahmah pawl a om a, mi thadam leh chidamte ahi deuh tangpi uh. Huaiziakin tekpi, tekpu i chih chiangin a kum tam leh tawm thu hilou in a, amau kithadom leh kithadom louh thu bang, damtheih leh damtheihlouh thu bang, huan a amau kep leh zun ngai ahihdan uh leh a dinmun thu a kinga zaw ahihna khat om hi. Ahihhangin a kum tam leh tawm bel mihing hinkhua tek leh teklouh kingakna ana hi deuh tangpi. Innkuan mite laka u pen, pu hiam, pi hiam chih min loh theih hitate genna hisak nuam ihi. Gendan chituamin gen lehang, amaute tuh innsung na leh khotang na ah a tha leh zung uh ki-enlah nawnlou, a sep ding uh zong kingiat nawnlou, innkuan kivakna zong a sem pen hi nawnlou, tu leh tate sepsa ne a khosate leh innpua zong kan nawnlou, innsung a tom maimah, a khente ngial lupna toh kichimat ta, lupna lam khawng a an piak ngai, a zun leh ek nawnpih kul hial tate huap dek a gen i hi. Taksa upa tate dinmun leh hihna theihsiamna in amaute kepna ah nakpi taka hon panpih thei i gingta ahi. Huaiziakin a dinmun uh en masa leng i chi ahi. Tekte dinmun, mihingte hi naupang i hi a, huchiin tuailai i hong hi a, nupi, papi i hong hi tou a, huchiin a pitek, putek i hong suak tou chihna ahi. Tuni a naupang khat, tunung kum 50, 60 nung chiangin a pitek, putek hong suak ding. Tua hun tan a dam nak leh, tekpi, tekpu hihna dinmun pen, mihing deihtel thu ahi kei a, pianken a hong tung tou mai thil tuah ahi. Deihman a neih ahihlouh mah bangin, i huat man a zong i paihkhiak theih thil hilou. Huaiziakin a dinmun i theihsiam kul ahi. Tekte a dinmun ah taksa ah hichibang dinmun upat chiangin a hong tung tou a om a, huai chu huat theihlouh ahi. Taksa kum hong tam chiangin sa kiamin vun hong vuai a, sa melpuak kilawmnate hong vul a, lungsim ngaihtuahna hat mahmahte nangawn taksa gamtat khohei ze ol huaihuai mawkin a, a ngaihtuahna nangawn uh leng hong hat nawnlou chih om thei hi. A khente aw bang a ging khia nangawn kiamin a ging ngaih zou nawnlou a, mit khomuhna a kiam a, bil khozak theihna leng a kiam a, kam sunga lei leh ha khophawkna zong a kiam lai hi. Taksa kha hiang tuamtuamte nasep dan kitup nawnlou, kisoiselna ding tam deuhdeuh, natna mun gen ding tam deuhdeuh. Taksa kha hiang, taksa peng tuamtuam nasem thei nawnlou ding a, a sikhen omzia ka hi a chi uhi. Huaiziakin upa tate hinkhua ah fellou tampi a om. Kum upa tate thulimlouh ziak ahi vek kei a, pianken a thil tung leng hi ahi chih i pom tel ngai ahi. A deihte luai kei a, a thil tuah uh ahi. Hibang hun ah tekpi tekpu khenkhatte'n damdawi a kep hileh dam dingin a kingaihtuah ua, upa deuhte tai ken la, pa bangin thuhilhin chih i Laisiangthou simna a i muh hi i siksan ding a thu poimoh tak hiai mun ah enkoltute dingin i kilamtouhna dia hong poimoh ding ahi. A nihna ah lungsim lamna, tekte dinmun hi taksa kihiang, thahatna kiam genlouin a lungtang, theihtheihna, khophawkna a kiam a, nasep kingang thei nawnlou, ngaihtuahna zong kingang nawnlou, thil chiamteh theihna hatlou deuhdeuh, thil mangngilh hat deuhdeuh, a khente ngialin a theisiam kei ua, amau ginat louh man bang, a fel louh man uh bang, banghiam natna hoihlou khat a neih ziak uh bangin a kingaihtuah uh, tuate ahi vek khol kei. Kikep zoh louh ziak leng ahi tuan kei, pianken a thil tung ahi chih khenkhatin a theisiam kei uh. Huaiziakin hatlaite'n a tua hi theisiam a, amaute theisiam ding a i kep ngai ahi. A phawk ngal uh a sumkuang chiang keih nuam ua, sawtlam thil a theihkhakte uh a gengen ut ua, a gen lumlet uh, gensa gen thakthak chinin a nei hial ta uhi. Awlmoh a neih uleh thil dangin a lungsim uh mun a nei nawn kei a, huai teng mah a hatlaite adingin zakchim takhuai a suak a, a khente'n a vin ua, a sal ek zomah uh. Upa deuhte hi tai a, sal a, veng ding thil ahi kei. Laisiangthou in a, upa deuhte tai ken la, pa bangin thuhilhin a chi ahi. Laisiangthou in a chi ahi chih hi lungsim a i chiamteh poimoh ahi. Upa tate lungsim leh taksa ah lungzuang ahi uh chih i phawkpih a poimoh mahmah. A gente uh soisel dingin ngimlou in a ngaikhe peih hi lehang, amaute kepna damdawi hoihtak pia hi ding ihi. Lungsim a puak dik leh kipahna a neihte uh genkhiak theihna ding a ngaikhe ding mi poimoh uh ahi chih leng i theihpih poimoh a, ngaihkhiak peih zong amaute kepna ding a vanzat poimoh mahmah hi chih i theih a hoih ahi. Thumna ah, upate'n a thil et dan uh chi tuampi a om. Hatlaite thil et dan toh a kibang thei kei. A khovel et dan uh a kachik mahmah. Amau mah a kibuaipih ua, amau kia a kimu thei uh. Midang buaina a phawkpih ut kei ua, himahleh amau buaina midang huai lut a sawm uh. Etsakna din, koi a ka puan, koi a ka khedap, koi a ka chiangkhun, chih khawng, amau a ngen ta mah a lungsim uah a tengsak uh. Mi tampite'n amau tekpi tekpu phunchiak kamtam chi'n dongkhol a sa ua, a om ding dan leh a gamtat ding dan khutvai zen in a hilh uh. Himahleh leng, amaute phunchiak hi maimah lou in a, a hihna uh ahi a, a hihna diktak uh hong hi zaw ahihmanin a, khut vai zen a hilh a, sinsak ek a, thuhilh ek in amaute hinkhua a khek tuan kei ding a. Lina ah, teek upa tate'n a awlmoh a hau uh. Tulai mite omdan leh gamtat zia thu ah awlmoh a hau ua, hun paisa a a thil tuahte uh a thupi bawl ua, tulai mite hinkhua toh bukkak a thangsak ua, amau khomkhom in lungkim louhna ding a hau mahmah sek uhi. Tua dan ding hilou, huchi hihlouh ding chih a hau ua, huchi ding a chihte uh lah tulai mite dia hou deuh mai khong ahi sek. Amau ngaihtuahna ah lah a hou dek het kei a, hiai in kituahlouhna, kinakna a baihlamsak. Hibang hun ah a naupang zawte tuh a zaidoh zaw apan a, kingainiam zaw apan a poimoh mahmah hi. Amaute thu ngaikhia a, amaute thulak taka om siamna tuh amaute kepsiamna hong suak maimah ahi. Huchihlouh chiangin a, hon thusim lou, ka sungte'n bangmah hon sim lou chih hi lohtak ahi nuam mahmah hi. Ahihhangin a langkhat ah a lungkimna uh a neu mahmah leuleu. A gente uh thupi tak bangin a simsak in a, amau muh mahmah in a sepsuah dingte bang sem thei in a, gen dingte bang gen thei lehang, tua lungkim mahmah ua, amau a dinga lungkimna damdawi hoihtak guan kisuak thei hi. A tawpna din hibang pi leh pute a nei kha mi hampha hi chih i kiphawk uh deihhuai sa. Na neih leh limtakin a kem inla, nang zong na maban ahi chih thei in, na tate'n hong etkol chiang a, nang tua na pu, na pa na etkol banga hong etkol ding, na deih bangbang tuh na gamtat ding dan hisak lechin, huai tuh Pathian thu toh leng a kituak ahi. Na teekpi, na teekpu bangmah gen ngamlou dia, huham taka, zin taka na mukhum ziak a, amah thumang tak banga a om maimai i chih pen gawtna thupi tak ahi a. Gen haklou tak banga a om maimai i chih pen amah dinga gawtmun bang suak thei ahi. Ahihhang tua pen Pathian mitmuhna a kilang thouthou thil ahih ziakin chin louh di ahi. Vau thoh a, pau ngamlou dinga nopneh zoh thoh pen a hih i chih hi kietkol ding dan leng hilou thei ahi. Laisiangthou in, mi'n a tuh peuhmah huai mah a nawn ngei ding uh a chih ziakin, Galatia bung 6 chang 7-na, huan khovel mihingte laka Tua i ngaihtak Pastor T. Songkhanthang apat teekpute, teekpite kep di dan chih thupi pansan a thugen poimoh tak ahi. Ngaikhetute'n i phattuampih ngei ka lamen. All India Radio Churachandpur thu nitaklam hun seh nihna, dak 5 leh minute 30 in om nawn ding a, hiai hun ah Khumuan Cheng leh lawmte apat phatna la ngaihna i nei ding. Tuni tak dak 6 leh minute 10 leh gin toh kiton in, tuni a dinga zingkal hun seh zaw hita. Mun chia ngaikhetu tengteng tuni hun zat nuam.